Dzisiaj będziemy tutaj zajmować się tym zamkiem. Odkupiliśmy od jakiejś apaczki te wieże. Baba nam sprzedała apaczka bez klucza, więc musimy jakoś tu się dostać, żeby to wykręcić, rozdupcyć. No, z racji tej, że dzisiaj jeszcze w dodatku padze, nie wiem czy to widać, to my się tego zamka rozdupczamy, rozpierdalamy, naprawiamy i zakładamy nowy zamek. Nic, to my się roboty. No i tym sposobem wyjebaliśmy, rozdupcyliśmy wkładkę. No, teraz je trzeba zakupić nową. No i będziemy dalej działać. Łatwo poszło. Zakupiliśmy dzisiaj wkładkę do zamka. 2 szyldy, które pójdą tu. No i nic, będziemy montować tą wkładkę. I to my się roboty. Dwa zamki zamontowane, jeden nowy, wkładka. Tu jest stary, tylko my założyli szyldy. Działają, bo działają. Też. Trochę luzu mają, ale chuj w dupę. Ważne, że działają. No. Nic, co by wam tu jeszcze powiedzieć, co by tu robić. Będziemy za niedługo tu robić porządek w tym burdlu. No. Tam mamy częściowo porobione. To, co my mieli dzisiaj zrobić, to my zrobili. A teraz będziemy polić nielegalne ognisko. To, co tu jest, jeszcze ze środka mamy, chałupie. Będziemy polić. No niestety, pogoda jaka jest pogoda, możemy to wykorzystać. Pytamy się polenio. Oczywiście nielegalnego.